Nuestro planeta esconde muchos secretos, y uno de los más enigmáticos son los misteriosos ruidos que se escuchan en distintos lugares. Estos sonidos, conocidos como the hum o el zumbido, han sido reportados por personas de todo el mundo. Se han escuchado en Estados Unidos, Canadá, Reino Unido y muchos otros lugares, y hasta ahora, los científicos no tienen una explicación definitiva. Algunas teorías sugieren que podrían ser causados por ondas sísmicas, actividad volcánica o incluso fenómenos atmosféricos. ¿Has escuchado algún sonido extraño en tu ciudad? Cuéntanos en los comentarios y no olvides suscribirte para más curiosidades.